Bienvenue au journal sur Radio Horizon. Voici les titres. La Pentecôte a été célébrée par les chrétiens dimanche 4 juin 2017. Le local de la préfecture de Zion et le quartier Adiagbon ont été assainis le samedi 3 juin dans le cadre de la journée Togo Propre. La Fédération des clubs UNESCO Togo sensibilise sur l'éducation à la citoyenneté mondiale. Mesdames, Messieurs, merci de nous suivre. Voici le développement des titres du journal. 50 jours après Pâques, les chrétiens célèbrent la Pentecôte, la venue du Saint-Esprit sur les apôtres de Jésus-Christ. La célébration de cet événement a été effective ce dimanche 4 juin dans toutes les églises. Père Jules Anator célébrant de la messe de Pentecôte à la paroisse Notre-Dame des Douleurs de Bali à Tchévier. Cet esprit qu'il a donné à ses apôtres, c'est pour les encourager à pouvoir maintenant sortir d'eux-mêmes, sortir de Jérusalem et aller annoncer la bonne nouvelle du salut. Et c'est ce qu'ils ont fait. Ayant reçu le Saint-Esprit sous l'apparence des flammes de feu, ils ont parlé en langue et toutes les personnes qui étaient là ont pu les comprendre dans leur propre langue. C'est donc un esprit qui permet de briser toutes les barrières linguistiques, ethniques, tribales, raciales qui séparent les hommes et qui permet maintenant d'unifier tous qui croient en Jésus, le Sauveur de l'humanité. C'est donc le travail que fait l'Esprit et cela continue. L'Esprit donne vie, donne la vie à l'Église. Donc l'Esprit de Pentecôte, c'est un esprit qui fait naître l'Église et qui envoie l'Église en mission pour annoncer la bonne nouvelle du salut de Jésus-Christ. Et c'est ça le mystère que nous célébrons aujourd'hui. Chacun de nous a reçu cet esprit et donc envoyé pour annoncer le Christ ressuscité. La tradition chrétienne perçoit et présente la Pentecôte comme la réception du don des langues qui permet de porter la promesse du salut universel aux confins de la terre. Elle fait suite à l'ascension de Jésus au ciel relatée dans les évangiles de Luc, Jean et Marc et les actes des apôtres. La Pentecôte permet à chaque chrétien de se rendre compte encore que l'Esprit Saint vivifie l'Église et vivifie les membres de cette Église-là créée par Jésus-Christ lui-même. Et donc, quand on prend conscience de cet esprit, on participe aux activités de l'Église. On exprime cela à travers notre foi, notre comportement de chaque jour. C'est un esprit d'amour, c'est un esprit de justice, c'est un esprit de paix, c'est un esprit de charité. Et c'est ce que chaque chrétien doit essayer de vivre tous les jours de sa vie. Pour qu'on sente l'Esprit Saint, pas un esprit mauvais en lui, mais l'Esprit Saint en lui, comme témoin de Jésus-Christ. Le message, c'est de prendre conscience de l'Esprit qui est toujours dans l'Église et que Dieu même a donné pour qu'on puisse travailler avec. Et nous prions que cet Esprit vivifie chacun de nous afin de renouveler notre cœur et renouveler la face de la terre. Père Jules Anato célébrant de la messe de Pentecôte à la paroisse Notre-Dame des Douleurs de Bali à Tchévier. Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres et se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler en d'autres langues selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Actes 2, 1 à 4. La voix du Zion. Le samedi 3 juin 2017, le personnel de la préfecture du Zion a entretenu son cadre de travail. En le faisant, il accomplit une tâche noble, un devoir civique qui consiste à faire du Togo une terre propre. Chaque premier samedi du mois est consacré à la journée Togo propre. C'est une institution du chef de l'État togolais répliquée au niveau local qui révèle d'une importance capitale. Etche Kodjo Kadevi, préfet du Zion. La tradition de vouloir mettre au propre son environnement immédiat est toujours très importante. Cette décision du gouvernement est toujours bienvenue et c'est pourquoi nous avons pris le soin chaque fois que le premier samedi arrive de mobiliser tout le personnel pour pouvoir le faire. Et aujourd'hui, encore une fois, nous l'avons respecté, on a respecté la tradition et merci que le personnel aussi a compris le message et s'est présenté à ce rendez-vous-là en totalité. Donc nos impressions sont toujours bonnes. Tout est bien, tout s'est bien passé. La population tarde encore à rejoindre l'initiative Journée Togo Propre. Pour le préfet, des stratégies vont être définies pour la mobilisation. Mon appel à leur endroit, c'est de pouvoir emboîter le pas des autres, de l'administration surtout, qui respecte presque à la lettre cette décision-là. Et pour ce faire, nous avons des idées, nous avons des intentions de pouvoir les mobiliser davantage. Je me rappelle une fois, nous avons fait une descente dans une des unités pour pouvoir les motiver à être dans le bain. Aujourd'hui, le constat demeure, effectivement, comme vous venez de le signaler, comme quoi ils ne sont pas si motivés. Donc notre souhait et notre désir, c'est de faire une petite programmation pour qu'à chaque samedi, nos actions ne se limiteront plus ici à la préfecture, mais nous descendrons dans tous les quartiers, dans les services, même dans les secteurs où des privés agissent pour pouvoir motiver tout un chacun d'entre nous à être dans ce bain-là, comme je le disais. Etche Kodjo Kalevi, préfet du Zio. Notons que sur le site de la préfecture du Zio, une délégation de Radio Horizon et de l'agence togolaise de presse ATOP s'est jointe à l'activité. Par ailleurs, les jeunes de Gbali et Agbalipé se sont organisés pour curer les caniveaux de leur quartier. L'association Komene Kodadiakmo Profond s'est associée à la grande communauté d'Adiakmo pour entretenir les rues du quartier. Kudo Kodjo Abou, personne ressource de l'association Komeneko d'Adiakmo Profond. Nous nous sommes organisés et décidé que chaque premier samedi du mois, on devait sortir pour nettoyer le quartier. C'est ça que vous avez vu. Pour dire la vérité, c'est de les jeunes d'Adiakpo nous respectent beaucoup. Donc c'est pourquoi quand on les appelle, ils sortent. La difficulté, ce sont les outils du travail. Tout ce qui sert à nettoyer le quartier, c'est ça qui nous manque. Le coupe-coupe, balai, râteau et tout ça là. Nous sommes en train de chercher la solution. Non, je tiens beaucoup à remercier les jeunes d'Adiapo et le quartier entier que ce travail nous amène à développer le quartier. Donc chaque fois, si on les appelle, il n'a qu'à sortir. Je leur encourage de sortir chaque premier samedi du mois. Kudo Kodjo Abou, personne ressource de l'association Komeneko d'Adiapo Profond. Au XXIe siècle, nous sommes à l'ère de la politique de développement et il nécessite l'implication de tous les acteurs pour l'avancement durable de notre pays. Du côté des artistes, nous devons changer de mentalité en adoptant des comportements responsables. Toi qui balais ton dortoir et les déchets tu les poses au bord des trottoirs. Or qu'à côté il y a un dépotoir, je m'explique. Ewo ke mlɔna po be xɔdɔme me yo lɔna gbea kɔna ɖo mɔdome yo dona pa. Lomé la belle est devenue poubelle. Libère l'ogone, protège la couche d'ozone. Toi qui sors ton tuyau urinaire, tu inondes sous le puits ou la fontaine, sachant que c'est la seule source d'approvisionnement en eau potable. Je m'explique. Un extrait de la chanson Libère Logone de Caporal Wisdom et Olibig. Togolais revient, bâtissant la cité. Toi qui restes accroupi avec tes deux montagnes fendues, les dessous un peu descendus, les déchets tu les laisses dans des plastiques, directement dans les caniveaux. Des caniveaux, ça rejoint la lagune. La Voix du Zion. La fédération de l'association des centres et clubs UNESCO du Togo a effectué dans les lacs une tournée de sensibilisation et de formation des clubs UNESCO. L'objectif est de former les clubs sur l'éducation à la citoyenneté mondiale. Abel Legrand. La tournée nationale de sensibilisation et de formation des clubs UNESCO sur l'éducation à la citoyenneté mondiale, en abrégé ECM, qui normalement devait se tenir du 15 au 31 mai, a finalement pris fin ce jeudi 1er juin par l'étape d'Anikro Collège protestant. Ça a été une séance de rencontre entre les clubs UNESCO, les élèves et professeurs venus de plusieurs établissements scolaires de la région maritime, notamment Yoto, Vaux et les Lacs. Le président de la Fédération section togolaise de l'Association des centres et clubs UNESCO, Martin Yao Yao, nous parle de cette tournée et qui est un nouveau concept. L'ECM, ce n'est pas éducation civique et morale maintenant, mais le nouveau concept, c'est éducation à la citoyenneté mondiale. Comme c'est un nouveau concept de l'UNESCO, il est question de vulgariser ce nouveau concept, de l'expliquer et de faire changer les comportements à nos membres. C'est pourquoi nous avons entamé une tournée nationale de sensibilisation et de formation de tous les membres des clubs UNESCO du Togo, en commençant par Mango, Bassar, Sokodé, Motien et aujourd'hui nous sommes à Aného. Alors cette tournée a un objectif précis, c'est de former nos membres à ce nouveau concept de l'éducation à la citoyenneté mondiale afin que par ce biais, ils puissent changer de comportement. Nous avons les bonnes manières en classe, les bonnes manières à la maison, les bonnes manières dans la cour de l'école, les bonnes manières en ville en tout cas. Beaucoup d'écoles n'ont pas de club UNESCO, a déploré l'orateur. Il a exhorté ces établissements scolaires et les clubs civils même à en créer. Martin Yao Yao. Vous savez, la création d'un club UNESCO relève de la volonté des élèves d'abord, ensuite d'un enseignant qui puisse les encadrer. Alors, le constat, c'est que dans pratiquement tout Aného ou dans la région maritime, il n'y a que quatre clubs. Le lycée Zébevi, le lycée Tabligbo, le lycée Djiripo et de l'autre côté, le lycée Djougblakopé vers Djagblé. Donc, dans tout ce maritime, voilà les quatre clubs seulement. À l'endroit des clubs UNESCO qui sont déjà sur le terrain, je leur souhaite d'abord bon courage, beaucoup de détermination, parce que notre devise le dit, action, volontariat, paix. Il faut qu'ils puissent faire tache d'huile de leur existence dans leur entourage. Je peux aussi encourager les clubs UNESCO civils à se créer aussi. La tournée a donc pris fin. On attend dans les jours et mois à venir les résultats de cette activité. Abel Grand, Anéro, pour Radio Horizon, la voix du Zion. La voix du Zion. La journée mondiale de l'environnement est célébrée ce 5 juin, promulguée par le programme des Nations Unies pour l'environnement. Elle est célébrée depuis de nombreuses années et soulève régulièrement les questions essentielles de la protection de l'environnement et ses conséquences sur la qualité de vie des populations et la survie de notre planète. L'environnement et tout ce qui nous entoure, c'est un bien commun que tous les habitants de la Terre se partagent. Les actions en faveur de sa protection doivent être communes. Alex Buffon, environnementaliste à l'ONG Equinat. L'environnement, il faut en prendre soin parce que l'environnement offre le cadre de notre existence. Si il se gâte, ça veut dire que nous n'avons pas de chance de survie. Nous réduisons nos chances de pouvoir vivre convenablement sur cette terre. Il faut, pour protéger l'environnement, éviter d'abîmer, éviter de dégrader les conditions qui offrent l'existence même de cet environnement. Par exemple, éviter de détruire les arbres, éviter de contaminer ou bien de polluer les eaux, éviter de dégrader ou de polluer aussi le sol, puisque le sol aussi fait partie de l'environnement. Et quand nous prenons le cas de notre vie sociale, c'est-à-dire là où nous vivons, les villages, les villes, etc., faut éviter de jeter de n'importe quoi, n'importe où, pour ne pas créer des maladies pour nous-mêmes. Voilà quelques exemples de protection de l'environnement que nous devons adopter. Alex Buffon, environnementaliste à l'ONG Equinat. C'est la fin de ce journal. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Mustapha Youlou et Charlotte Tomfaya. Le rappel des titres. La Pentecôte a été célébrée par les chrétiens dimanche 4 juin 2017. Le local de la préfecture de Zion et le quartier Adiakpo ont été assainis le samedi 3 juin dans le cadre de la journée Togo propre. La Fédération des clubs UNESCO Togo sensibilise sur l'éducation à la citoyenneté mondiale. Ceux qui acceptèrent sa parole furent baptisés et en ce jour-là, le nombre des disciples s'augmenta d'environ 3000 âmes. Acte 2, verset 41. Merci d'avoir suivi ce journal. Très bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook, Tchevie Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, la voix du Zion. Radio Horizon du Zion, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola vevewo mixɔ miaƒe gbedonamewo. Eya gade be míanɔ du ase dukɔme nyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Yolumutala ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple ameɖiɖo Sylvain woe atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Míase nyatakakawo. Dumeviwo gawɔ ɖe memleɖa gbãtɔ ƒe kɔkɔe kple dzadzɛnyenye ɖoɖowo dzi nyitsɔ va yi. Kristotɔwo ɖu Pantekote alo gbɔgbɔ kɔkɔe ɖiɖi ƒe azã le xexea me godoo. Míayi anexɔ ase nyadzɔdzɔ aɖewo tso teƒe ma. Ziɔ ƒe gbe. Kristotɔwo le xexea me godoo ɖu Pantekote alo gbɔgbɔ kɔkɔe ɖiɖi ƒe azã ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke enea gbe va yi. Ɖoɖo vovowo yi edzi le hanɔƒewo. Nu kae nye Pantekote? Pastor Salomon Obadeyi, Évangéliste Sans Frontières hanɔƒea ƒe tatɔ ɖe nu me. Pentekote azã be nyi Yehowa ɖo na Israelviwo nenye be woɖu Easter va yia, ke woxlẽna kɔsiɖawo ye kɔsiɖa nyena kɔsiɖa ɖekaɖeka ame adre eye kɔsiɖa ame adre gɔ̃a eye wosɔ ɖuna Pentekote. Ta nenema ye wosɔ ɖo azã wa anyi. Vɔ le nubabla yeyea mea, gbeŋuagbe be azã gbe tutututu ye Yehowa ɖiɖi gbɔgbɔ kɔkɔe kɔ ɖi. Egblɔ nya ɖi ku ɖe eŋuti xoxo le Yoel be agbalẽ tame eve sɔyi. Ta e gbeŋuagbe ye nua ŋutɔŋutɔ dzɔ. Ke so eŋuagbe dzia, Pentekote be azã va ɖo gɔmesese bubu kura le míawo ke míenye Kristotɔwo gbɔ elabe gbeŋuagbe Mawu ɖiɖi gbɔgbɔ kɔkɔe kɔ ɖi. Le míabe akpa dzia, mímeɖunɛ abe aleyi Israelviwo ɖunɛ o. Ke mía mi ɖunɛ abe ale yi nu yi dzɔ le gbemagbe be ŋkekea dzi. E, ye so gbemagbe amu yi be gbɔgbɔ kɔkɔe gadzoe gale xexea me. Vɔa leke mi ɖunɛ ɖo egbe nye bena eyi ŋua tutua mi dzina be gbɔgbɔ kɔkɔe ne gakɔ ɖi ke, be Mawu ne gadɔn ye be gbɔgbɔa kɔ ɖi ne ba gakɔ ɖe mía dzi le agbɔsɔsɔ me. Le Pastor Obadeyi ƒe numeɖeɖe nu la, Taɖodzinu le Mawu si ɖe gbɔgbɔ kɔkɔea ŋu. Gbɔgbɔ kɔkɔea, taɖodzinu ɖe le Mawu si ke ŋuti be kɔe ɖi ɖo. Ekɔe ɖi bena míanye ɖasefo. Elabe nya mae Yesu Kristo gblɔ na apostolowo game ke Yesu le dzoa, ebe miaxɔ ŋusẽ ne gbɔgbɔ kɔkɔe va mia dzia, eye mi la nye nye ɖasefo alo ɖaseɖila. Ɖaseɖila eɖo la ɖo preuve na gblɔ be Yehowa lia, ŋɖe li ke wodo la sɔ ɖo kpe dzi. Menye be eyae nye gbɔgbɔ kɔkɔe vɔa, ne gbɔgbɔ kɔkɔea le mewòa, la ɖe ɖaseɖiɖi aɖe go to nukunu dzesi vovovoawo dzi. Elabe ne egblɔ be Yesu yɔna dɔa, ehiã be Yesu be ŋusẽ nayɔ dɔ ne wòaɖo kpe edzi be vavã Yesu nye dɔyɔla. Eye nenye be egblɔ be Yehowa nye ŋusẽwo katã tɔa, ye be ŋusẽ ɖo la ɖe ŋusẽwo katã tɔ ma ɖe go, ye ŋuti wosɔ gbɔgbɔ kɔkɔe na mí ɖo. Elabe Mawu be ŋusẽ wònye le mía dzi be nenye be Mawu be ŋusẽ wa le ame ɖe dzia, ela ɖe zɔ abe ale Yesu ɖe zɔ pɛpɛpɛ ene. Nukunu ko Yesu wɔa, ye tsã la te ŋu wɔe asɔ ɖo kpe dzi be vavã Yesu Kristoe nye Ɖela, ye nye Mesia. Nene be le. Esiae nye Pastor Obadeyi Salomon, Évangéliste Sans Frontières tatɔ ƒe numeɖeɖewo. Le Kpali Deve Katoliko hanɔƒea le Tsevia, hadzidzi kple aseyetsotso ye wotsɔ xɔ gbɔgbɔ kɔkɔea. Togovi aɖewo le denyigba ƒe teƒe vovovowo gawɔ ɖe dukɔa ƒe memleɖa gbãtɔ ƒe kɔkɔe kple dzadzɛnyenye ɖoɖowo dzi hena denyigba ƒe kɔkɔemenɔnɔ le Etsivie. Wɔna va eme le teƒe vovovowo abe Eziɔ nutomedzikpɔƒea, afi si ye dɔwɔlawo do ɖe teƒea dzadzraɖo ŋu. Aƒetɔ Etienne Kɔdzo Kadevi, Ziɔ nutomedzikpɔla, eɖe nu me ku ɖe edɔa kple ɖoɖo vovovo siwo anɔ eŋu. Nyateƒenya wònye, anɔ aƒeme aƒewome nekɔ, anɔ dɔme dɔ nekɔa, enu nyui ɖe ko wònye eye míele mɔnukpɔkpɔa gale akpe dam na dukplɔla kple gɔvɛnema be le yewo wɔea, eye woɖo ŋkekea ɖe anyia, enyo ŋutɔ. Míakpɔe be egbea fia míegawɔe, míaƒe dɔ mee míeva wɔe ɖo kple míaƒe dɔwɔmetɔwo katã. Vɔ eye wòzu be me ame sia ame te le tsɔ dzo ɖe eŋuti oa, míedzro be kpɔe ɖea míagogo dumeviwo katã. Ame sia ame fi wògbea le koa, Míate gogo ade dzo lãme na wo. Ame yiwo katã le woƒe dɔwɔƒewo, wole mía kpɔ gbe ŋkekeawo be ɖe me ne tɔ be premier samedi ya gbe ava ɖo koa, míegege gbe ɖe wo dzi. Míawɔ dɔa le mía gbɔ le fia zã ɖe ko míage ɖe wo dzi ado dzo lãme na wo. Ekɔwo me míeyi gbe, aƒewo me tsã faa míayi mía míawɔ dɔ sia ne míakpɔ be míaƒe Tsevie kple Ziɔdua katã neɖe zɔ le wɔna yawo katã me elabe ele veve ɖe ne míawo ŋutɔ míaƒe lãmesẽ kple míaƒe ŋkeke sia ŋkeke ƒe agbenɔnɔ ɖe dzi dzedze loo. Esia nye Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kadevi, Ziɔnutomedzikpɔla ƒe numeɖeɖe. Ekɔ aɖewo le Tsevie dua me hã mewɔ alɔgblɔdɔe le ɖoɖo sia ŋu o abe atiakpɔkɔa me enea, wodo le agbɔsɔsɔ me dzra woƒe ekɔa me ɖo. Aƒetɔ Kudɔ Kɔdzo Abu, Adiakpɔkɔme dumegã, eɖe nu me ku ɖe edɔa wɔwɔ le Adiakpɔ ŋu gblɔ be. Le Adiakpɔa kɔme ne kɔa, mi ɖoe mi wɔnɛ kaƒe président va gblɔ be memleɖa gbãtɔ le lotia mea, woadzra Togo ɖo. Kɔa mi tsɔe ɖo mia ɖokuiwo dzi, ɖoɖo le mia dome eye woɖo sedekui anyi ne mia mi va ma ekɔme le zone. Donc ne ŋkea ame sia ame la dzra ebe kpɔnu kple afi ɖe sia ɖe ɖo eye CDQ la ku rɔ nɛ. Enu yi kpoe na embete mi le nua mea ye nyi be dukplɔlawo ɖo ɖoɖoa pɛpɛ vɔa gɔmedzedzea wowɔ suivi sɔdzɔ nɔna mɔ dzi. Ne ƒo ga dea medza tsɔ mɔ la va yi o, ʋu medza va yi o, la ƒo ga nyi kaƒe aʋu mɔ. Vɔ tso keke ga ɖe me fifia nu mɔ ŋgba li o. Eyi mi le dɔ wɔm amewo la ku mɔ ava nɔ mía dome tom aku ʋu anɔ mí nu mɔwo koe le nuƒo do ne mí be mí ka ɖe edzi be nu yi wɔm mí le ya tse vie kɔ kpɔtɔewo le kpɔm. Wotsa woasrɔ̃e ɖe mía gbɔ woawɔ. Ɖoɖoe le mía dome ye na zinyenye le leka ɖo. Kuxɛ yi ne le nua mea ye kpoe nyi dɔwɔnuwo. Donc mí le ŋgble de tso ŋuti. Ne nyi be a fiɔhɔ kpɔe be yewoakpe ɖe mía ŋuti, woate kpe ɖe mía ŋuti faa. Míwɔ míame kɔa mea, ne mígblɔ be no do goa, wodona go. Akpe ye ko míade nɔ be ne gba yi ŋkɔ ɖe dzi nɔ nenema. Puisque dua mía míwo ŋutɔe la dzrae ɖo, menye ame buwoe la va dzrae ɖo ne mí o. Eye mí manɔ te kpɔ ame aɖeke o. Ta eŋu ne sewo eye gasiagame yi ke ko yɔyɔ gbe yɔ wo be míto míawɔ dɔ koa, nɔa to. Esia nye Aƒetɔ Kudɔ Kɔdzo Abu Adiakpɔ Kɔmedumegã ƒe enumeɖeɖe. Aƒe menye nu wodroa ɖe ta o, eye aƒe menye nu gbagbe kplɔa ame ɖo o, si wɔe be le du sia du me la, xɔtɔwo kple xɔxayalawo dea ha ɖe exɔnyawo ŋu. Gake zi geɖe la, heku ɖe sewo ƒe manyamanya ta, masɔmasɔ kple nugɔmemase doa mo ɖa le xɔtɔwo kple xɔxayalawo dome, si nye kuxi blibo. Ɖe ese tɔxɛ le xɔxaya ŋu le denyigba dzia? Eye nu ka xɔtɔ ate ŋu wɔ le sea te? Senyala Misite Aluandu Huissier le Tsevie kodzoɖoƒea ɖe nu me gblɔ be. Ese le vɔa, ese wa mu nyi Togo ŋutɔ ɖeka be se o. Togotɔwo ŋutɔ ŋkpɔ ɖe se ɖe kpe to ke nyi la nyi Togo ese be Togo ŋutɔ ke le xɔxaya be nya o. Yovowo be se ke mi yɔna be code civil a ye mi zãna le Togo. Ɛ code civil wa egblɔna leke xɔxayatɔwo ɖo la nɔ wɔ ɖoa, ame ke axoetɔ ku xɔxayatɔa esea gblɔ wa be kadodo ke la nɔ woa domea, sea gblɔe. Nu ke xɔhayatɔ la te wɔa, nu ke ŋɖo la wɔa, nu ke axoetɔa tsã ekpɔ mɔ la wɔa, nu ke ŋɖo la wɔ ɖo xɔhayatɔa gbɔ wɔa, wogblɔ nyawo kekem le code civil la me. Axoetɔa ŋkpɔ mɔ ne xɔhayatɔa mele tu fɛn oa, ŋkpɔ mɔ ayi alia xɔtakpɔ atɔ zingli fofo alo ava tɔ hɔntruwo ku fenɛtrewo ɖeɖe o. Esea meɖe mɔ na axoetɔa be newɔ nuɔ. Eɖo la yi setɔwo gbɔ, huissierwo gbɔ, huissierwoe kpɔna nya ma gbɔ. Axoetɔwoa, ne wokpɔ be xɔhayatɔa mele tu fɛn oa, ne wola ɖe toa, wola nɛ ŋkeke ye míyɔna be délai be ne to le axoea me be ŋketea mele tu xɔfɛtsi o. Vɔa délai wa ya, esea mu na délai durée ɖe kpo o. Wola te na wetri ɖeka, ana wetri tɔ̃, ana ƒe ɖeka faa. Heku ɖe se ƒe mɔɖeɖe na xɔxayatɔ si wona ɣeyiɣi be wòaɖe asi le xɔ ŋu ƒe xɔfetutu ŋua, Aƒetɔ Misite gblɔ be. Ne xɔxayatɔ mele tu fɛn oa, Aƒetɔa la nɛ délai aɖo ŋkeke nɛ be ne to. Vɔa ne nɛ ŋkekea me gɔme nyi be esɔ xɔfɛ tsi tutua sɔ ke o. Ne wonɛ wetri tɔ̃ fifi be ne toa, wetri tɔ̃ mea, ne wetri ɖeka kua ela tu ebe fɛ. Ne wetri ve be gba wòle aƒea me gbɔ etua, ela tu ebe fɛ. Atu eke mu tu va yi o tsã, atui kpe. Donc ne wona ame ŋkeke be ne to le aƒe mea, me gɔme nyi be wosɔ xɔfɛ tutua sɔ ke o. Ne wonɔ wetri ade be ato ŋutɔ tsã, wetri ade wɔwo keke mea, ne wetri gbe ku kpoa, woɖo la tu xɔfɛ tsi. Ese ɖe kpe mu ɖe mɔ na xɔhayatɔ be wonɛ ŋkeke be ne toa ye ŋutia, ŋgba ya tu xɔfɛ tsi o. Ewa mu yina nene o. Esiae nye senyala Misite Aluandu Huissier le Tsevie Kodzoɖoƒea ƒe numeɖeɖewo. Hatsotso nɔɖokuisiwo va sɔ gbɔ le míaƒe dukɔ me ale gbegbe be dukɔa megava doa dzesi edɔ vovovo siwo wɔm wole le dukɔa me o heku ɖe geɖewo ƒe numemaɖe na amewo. Wo dometɔ ɖeka le Eziɔ-nutoa me, La Relève le Tsevie bɔlumɔ dzi ƒe etatɔ Aƒetɔ Adɔsi Kwami Biɔva. Eɖe nu me ku ɖe woƒe hatsotsoa ƒe ɖeviwo ƒe dzena dɔ si wɔm wole ŋu gblɔ be. Le míaƒe dɔwɔwɔ me le ONG La Relève makpa dzi le Ziɔ me tɔxɛ ɖe la, ku ɖe ɖoɖo ma ŋutia, ame sugbɔ lia, mí menyana nanewo hafi wɔnɛ o. Ne sea li ne menye o, le nye o, ne le dze me koa, esea nublanuikpɔkpɔ menɔna eŋuti o. Ke le ema me, míawo yi ke nye société civile tɔ alo míawo yi ke míakpe ɖe hahoa ŋutia, ele be míana dukɔa wòanya nyuie be nenem be sewo li, nenem be ɖoɖo le edua ŋuti. Ke míewɔna sensibilisation de masse, míaɖi tsa ayɔ aƒo ga, ayɔ dukɔa woaƒo ƒu, míaƒo ƒu nɔ ku ɖe code de l'enfant. Ɖe míaƒe stratégie mea, mítrɔ ɖona comité ɖewo le dua me, le aɖo bureau sia ame atɔ̃ ne alo ame adre, leke amewo le ɖoa, míewɔna nombre nenema tɔgbe. Yi ke be woanɔ, ne mídzo woatrɔ nɔ relayer information, anɔ wɔ réunion wo, atrɔ nɔ ɖe nu me na amewo ku ɖe ɖoɖoa ŋuti. Bi emɔ le vo. Ne míewɔ ma vɔa, mítrɔ ɖona comité communal, nenye ville me ma alo comité cantonal, comité rural de protection de l'enfant. Mɔ ma ke ƒe ʋua, enye míaƒe hadɔwɔlawo yi ke atrɔ nɔ relayer information gasiagame ku ɖe edɔa ŋuti. Aƒetɔ Adɔsi ɖe nu me ku ɖe kuxi vovovowo siwo wodoa go le woƒe edɔa wɔwɔ me. Kuxi geɖewo le edɔa ŋuti elabe ne le be yeakpe ɖe ame ɖe ŋuti vɔa ame medi be nekpe ɖe ŋuti oa, kpekpe ɖe ŋuti ma medze na o. Ame ɖewo li wosɔ be ne yewodzi via koa ezu ŋudɔwɔnu ne yewo, ezu gakpɔmɔnu na yewo, asi wɔatsa na yewo alo woaŋlɔ bɔmb dɔ ɖe afi ɖe, exploitation de l'enfant. Yi ŋutɔ yi me vie ke le emɔ mea, ne ɖeviawo dze kuxi ɖewo me ye le be yeakpe ɖe ŋutia, ne menya wɔwɔ oa, mi kple vitɔ ya ŋutɔ ŋuti le be yeakpe ɖoa, midza ɖo kuxi me. Ne metsɔ cas si be viol, abus sexuel des enfants, vɔ ame ɖeke de ede ɖevi fɛ̃ ɖe gbɔa, wole be dzilawo la na awɔ nya le ne dzia, wove xɔna ga, ame ɖewo abla ŋu nɔ kɔa, evɔ womadi be yewoakɔm ɖe enya dzi o. Ne nya ɖo gbɔ vɔ le avu ma, Biblia le va ke ɖe nya ŋuti ŋuti elabe dzilawo medi be yewoako le abɔ ɖe o, elabe womenya le yi ke veviedodo le enua ŋuti o. Ku ɖe fiaxame akpa dzia, le wobe ɖoɖowo mea, ŋɖewo lia, womete tsona zi ɖeka le ɖoɖowo ŋuti o. Ɖoɖo la dzɔ fia ʋuawo be wonekpɔ ame leke ŋuti leke ŋuti processus me nɔna rapide o. Donc agblɔ be kuxi ko nɔna eŋua ŋuti zi geɖewoa, woawoe nye emawo. Le Aƒetɔ Adɔsi ƒe numeɖeɖe nu la, togbɔ be kuxiwo li hã la, wole agbagba dzem le ɖekawɔwɔ me kple kodzoɖoƒe dɔwɔƒea le dzidzigbalẽnyawo gbɔ kpɔm na ɖeviwo le denyigba dzi. Programme yi dzi míele fia be programme secours enye ɖoɖo ɖe yi ke lɔ nu geɖe le enu. Vɔ volet ɖeka nye volet social lae nye fi míakpe ɖe dumeviwo ŋuti ne woate ɖo woƒe dumevinyenye gbalẽ, nationalité kple naissance. Ne le dia ɖe dzi ɖevi ko alo aɖo naissance enye nu gbãtɔ. Míegblɔ be Togo dua ede asi CDE te, CDE nye Convention relative aux droits de l'enfant. Wotrɔ de asi KDBE. Ne mɔke ƒio mea ɖoɖo be wobe fiaha ɖo la kpe ɖe dukɔa ŋuti be ne wodzi ɖevi ɖe koa eɖo la xɔ dzidziwo ma aɖo nationalité kutɔ ƒio vɔa gratuitement ye nye dzidziwo ma. Vɔ le míame ɖoɖo me fia vɔa mete va le gratuit nɔ mo wobe wone participer ke ne dzilawo mete wɔ ne ƒe nuwo oa ne le ya tɔ jugement supplétif ava zu ga blibo eye fi le ato tsã va wɔe ava zu tukaɖa blibo ke le míame dɔwɔwɔ mi kpɔ be ao promotion de droit de l'homme yi me mi le ele míakpe ɖe dukɔwo ŋuti be fi woato kaka be woama asu Togo dukɔ Togo vi ɖe sia ɖe sia míato mɔ sia mɔ dzi ke mɔ va mɔnu vevia mi de asi dɔwɔwɔ me kudo ministère de la justice ke mi tsɔ projet mi kase ŋutsu tsi ƒo ʋua woɖe mɔ ne mi mi le wɔn tso mi mi wɔ le région maritime mi wɔ le Tsevie ke fifi mia mi le Ŋɔtse Baɖu Akebu Toŋ kple Danyi. Ɖoɖoawo le dzi yi nyuie le dzidzɔ ma akpa dzi. Míaƒe ga tɔa eɖiɖi blibo tsɔ wu yi ke le ava directement ɖe wo gbɔ be yeawɔe. Ke mía tɔe nye be míato mɔ sia dzi be míakpe ɖe amewo ŋuti. Ne míkpɔ kɔa woma le asiwò kɔ fi míato awɔe nɔ míazu intermédiaire ne wò kudo institution étatique le fia. Míawɔ fiwo yi ke manye ga va ate ɖe dziwò elabe o yeaxɔ dumevi nye gbalẽ yi ke nye yi medroa vɔ tso akɔ fe aɖua. Aƒetɔ Adɔsi ɖo aɖaŋu na dzilawo ɖe beléle na wo viwo kple kpekpe ɖe woƒe didigbalẽwɔwɔ ŋu. Vevitɔ magblɔ nye be dagble madzrameɖoa eme ku menyo nɔ. Mía viwo le abe koklozi ene. Ne koklo aɖe azia, ne mekɔ beléle ɖe nɛ oa, azia la gblẽ. Vɔ ne lé be ne azi ma, ne ƒo via, ezu kokloha anɔ asiwò. Mía viwoa, míaƒe tsɔmɔe ye. Egbea ŋusẽ le mía si. Ɣeyiɣi ɖe ava hafi míagaɖo ŋusẽ o. Vɔ vi mawoe la lé mí tsoe. Wonede asi edɔ ya me. Míaƒe projet-a, ɣeyiɣi le eŋuti. Ne míewɔ pas 2 ans ye nye accord ke míewɔ tutu gbã ya. Ne womete to eme ye míewɔ woma ya na míaƒe dumeviwo keke ƒiwo oa, etsɔ godoa, wola de asi nu me. Ɖeviawo mate ŋu akpe ɖe ŋuti aleke nedze o. Esia nye Aƒetɔ Adɔsi Kwame Biɔva, hatsotso nɔ eɖokui si La Relève le bɔlumɔdzi ƒe tatɔa ƒe enumeɖeɖewo. Kɔsiɖa si míede megbe ƒe Dzoɖa ƒe ɣleti atɔ̃a ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-asiekɛa gbe le Asu Kɔdzi kɔme le Anexɔa, dedienɔnɔ takpɔlawo kplɔ buɖeʋu aɖe ɖo kple taxi aɖe. Ke le eƒe sisi me la, buɖeʋua va ɖo eke me. Ke esi ʋukulaa kpɔe be woava lé ye la, eɖi le ʋua me eye wòlia gli aɖe ge dze egodo. Esi wòle alea, dedienɔnɔ takpɔlawo da ataɖivitu ɖe aƒe si me wòge dze. Nu sia medo dzidzɔ na kɔa me tɔwo o, si yi masɔmasɔ he ge va kloe le kɔa me tɔwo kple dedienɔnɔ takpɔlawo dome. Nuteƒekpɔla aɖewo ɖi ɖase ku ɖe nu si dzɔ ŋu. Nyɔ ŋtakpe no fofo. Ma be la si be 14 heures minutes ɖewo le dzi. Ɖo anke wa muso ŋgɔ ƒe gbɔna. Kpɔ ŋkpɔ ɖeviwo gbɔna kpɔ yi ŋsɔ pɔta ŋkpɔ ga ŋkpɔ 14 heures ŋde. Kpɔ le kpɔ va ɖo ŋga atsi ɖe le ŋu ŋga ɖe me. Ŋzɔn vi ɖe kpɔ ekpo ŋkpɔ ami hwa. Evɔ ke ŋkpɔ kpɔ exa kɔna ɖo emɔ ya dzi. E sukulu be mɔa dzi. Evɔ ekpo ŋkpɔ golf a ke le centre wa tsɛ tsã kplɔe ɖo. Ekpo le to ɖo nɔvinye ɖeka be na mi hu ɖe ya wo nya. Evɔ kaka ma trɔ vɔ kpɔa ehua zɔn direct. Ke zɔn direct kpɔa dzo va do go ɖo kɔnu. Ke do go ɖo kɔnu kpɔa gba trɔ ƒo reverse. Ke ƒo reverse a ele funu embraye hua ɖo ɖe kpɔa hua trɔ zi ɖeka kpɔa ekpo be zɔn ɖo sukula be kɔna me. Evɔ ye ehu centre eke nyia tsã kplɔe ɖo. Evɔ zi ɖeka ma trɔ dze emɔa dzi ma kpɔ ɖa kpɔ vɔ. Ma se kpɔa woda gaz enchaînement de si be ku zi tɔn alo zi ne enchaîné kpakpakpa. Zi ɖeka kpɔa ɖevi ɖewo ƒu du ye ne to ɖeviwo be woda gaz miɔ mi le yi ma. Evɔ ma kpɔ kpɔa vegan ɖe tsã dze ŋkɔ na le yi. Kpɔa ya va kpɔa ke xa kɔna leke kpɔa ɖo gaza me zi ɖeka. Etrɔ va yi ŋgbodo me. Ma gbɔ ko woda gaza. Ye ŋu se gaza nɔ kpɔa ŋkpɔ ɖeka dze ɖe lãme le si be li akpa li akpa kpɔa ŋdo dzesi be be driver ya. Kpɔa ya dzo ƒu du le yi. Evɔ ekpɔ ŋkpɔ vegan ya. E vegan ya hã kplɔ ɖo. Ke xa kplɔ ɖo zi ɖeka kpɔa kpɔa eɖo e gaza be nua me. Etrɔ gbɔ ŋgbodo me trɔ va to mɔ bu. Kaka ke be la va ke ŋgbe gaza didi bi. Evɔ ye mi zɔn ɖo ame ke da gaza dzi. Wo le funua wodo awu yibɔ yibɔ moko gbe le funu gbe do awu yibɔ yibɔ kpɔ wo ɖeɖe sɔn wa. Eke do awu yibɔ ye nu jaune le to me nea eye da gaza. Gba fi ke be va sukulu kpɔ ame. Ye ve gɔn ke amewo ga ɖe ehua amewo dzosi ɖo axome vɔ enya be axome wa. Vɔ be malade le axome nyaga ɖe le axome yi dɔn. Evɔ ke mi gbe kpɔa etrɔ wɔ tso aklikli be yadɔ mi be yɔ. Nua ke mi gblɔ adzre be nya be nyi ma. Evɔ mía tsã mi malɔ̃ nu mi tɔe susu nyɔnuwo tsã va kɔ ɖe mi tɔe susu. Evɔ ɔlɔ nɔvi ɖeka le mele trala ɖe. Ne miakpɔ fia edo awu ʋrɛʋrɛ ye va le kalime mi. Be bɔn nu ke mi le gblɔa mia be nya me kɔ. Eye leke nɔvia mu nyɔ be yi ŋutɔ hã ke be da gaza leke yewo gbɔn gaza ye va le gblɔe. Ye mi be nya nene vɔ mi dzo le gbe nya no be va kpɔtɔ le dzi ma. Mi be o funu ame ya yi mu dzo be ma dze mɔ me yɔ mi. Evɔ ŋkpɔ nɔvi nye nyɔnuvi ve ɖo tsɔ le du dzi ba no yi. Ne woagbe ɖo siti ame kpɔ be le dzi mi kpɔ wola kpɔ. Be fifia ɖe sukulu kpa me yi fia leke sukuluviwo le sukulua keŋ gbɔxɔe ya. Sukuluviwo le va sukulua keŋ gbɔ ye. Leke mi le wɔna ɖeviwo fifi o. Ah, eh, ke le nya ye tsitsa va lɔ ɖeviwo keŋ sɔ do xɔ me. Be ɖeviwo nɔ xɔ me woto hɔntru do ɖeviwo. Ekɔme gã ɖe. Ekɔme gã lãme le kɔ ne o. Mi mu yɔe le téléphone. Lãme le kɔ ne be le sérum gɔme be mate vɔ. Be ne leke nua le kpɔ mi va to ne jeune viwo be loko le zɔa, wo le zɔn pɛpɛ vɔ wo ŋgba da kpo. Wo ŋgba da kpo ne wo da kpo vivia donc abe sukulu akpa mi le be wo la va be yewo dza da gaz ne la va ɖe fu ne ɖeviwo. Kpɔ nyawoa wose na mi wo ŋda kpo lo. Ɛɛ nene mi le agbo dzi zã ɖe ye fia. Ee bu ɖe hu ɖe va ɖo míabe kɔn na mi. Sɔdza hu kplɔe do. Driver ƒu du dzo ɖe ami ɖe ba ho mi. Nyagã le aƒea me, tension tɔ le aƒea me. Sɔdza kplɔe do ɖo aƒea me. Eda gaz ɖeka, eve, ebe sewi be tsu wa. Ye be da si ve. Be to mi le funu. Wo le via me wo kpɔ wɔntɔ le funu wo va dzo. Renfort va va amewo le ƒonu population atɔ ɖe mɔ me le bi di. Nene nya ye wa. Nyagã ke le axome aɖe ŋɖe wea. Awo nyagã ɖe kpɔ wo ɖe kpɔ va di kaso ye ɖe ɖɔ ye ɖe ɖɔ kpo ye ɖo koe. Pour le moment ɖe mu wɛ yɔ. Nyagã ɖe ihe nu be lea leke be le ɖo ele leke o. Nyagã le xɔ me ye ena anyi le be salon puisque ele paralysé ŋgba le zɔn ena anyi le be salon ye va le te ɖo ŋkume ne le da tsoa le ba xome. Numeɖeɖe siawoe wu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ɖe mi agblɔ be dumeviwo gawɔ ɖe memleɖa gbãtɔ ƒe kɔkɔe kple dzadzɛ ɖoɖowo dzi nyitsɔ va yi. Kristotɔwo ɖu Pantekote alo gbɔgbɔ kɔkɔe ɖiɖi ƒe azã le xexea me godoo. Míeyi anexɔ se nyadzɔdzɔ aɖewo tso teƒe ma. Yolumutala yenɔ mɔɖaŋudɔwɔƒe Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me. Miate ŋu se míaƒe gbe le Ƒugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔnawo ƒe dziyiyi.